Hola amigos, en este video podremos enseñarte a cómo acariciar a un gato. Primero que nada necesitamos un gato de diferente raza, de diferente color, no importa. Puede ser callejero, puede ser de casa. Como segundo objeto necesitamos una mano humana. Necesitamos dedos humanos que puedan acariciar al gato. Nos acercamos lentamente al animal y le acariciamos la cabecita. Es así que el animal se siente relajado y puede estar demostrando su amor sin algún tipo de interacción por parte del gato. Como habíamos mencionado con anterioridad, necesitamos una mano humana. Con dedos humanos nos acercamos lentamente a la cabecita del gato y lo acariciamos lentamente. Gracias amigos, también estaremos demostrando otros tutoriales.